Soubhanath Seekoram, bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité de l'interview du vendredi. Mo bien kontan mo zwenn ou, enn spesialis dan disan, ou pa dokter? Mo pa dokter, me selman mo bien kontan disan. Kifer, ou bwar disan, non? Mo pa bwar disan, me mo kapav dir ou ki mo ena lamour pou fer dimoun donn disan. Donk, ou enn bann manm inflian de la BDA de Maurice, Blood Donors Association. Alor, kifer toultan mo trouv lor terin pe dir, donn disan, donn disan, mank disan, kifer toultan Soubhanath, li pa res so lakaz, li pas enn wikenn trankil, ou pe insit dimoun donn disan? Ou kone, toulezour, antan ki prezidan de Blood Donors Association, mo kapav dir ou ki toulezour, li nou devwar dan lasosiasion pou asire ki nou ena omwin 150 pint de san a labank de san. Sesi di, nou bizin enn stok disan omwin minimem pou enn semenn. Alor, nou, seki arive, nou kontakte preske tou bann lasosiasion ki ena, tou bann klib de zenn, de bann dimoun ki de bonn volonte, e ki osi bann lekol, bann kolez, e bien egalman bann lie de travay, kot nou dir bann dimoun ki ti a bon zot organiz bann kolekt de san, parski nou pa kone kisannla, ki kote, li kapav ou, li kapav mo fami, li kapav momem ki bizin disan. Alor, se pou sela ki mwa, mo ena enn lamour a seki fer tou dimoun vinn enn doner de san. Me eski tou dimoun kapav vinn enn doner de san? Biensir, si enn dimoun li an bonn sante, li ena plis ki 45 kilo, li pa finn vwayaze pandan lontan, li la, li ena enn laz plis ki 17. Mo bizin dir 17, kifer avek konsantman so paran osi, li kapav donn disan. E si ena 18 an odela, mem ziska 65 an, li kapav permet li donn so disan. Enn personn ki enn om, li bizin omwin donn so disan sak 3 mwa. Enn dam, li kapav donn so disan sak 4 mwa. Alor, li bizin, pou kalifie pou et enn doner, li osi sinp. Premierman, kouma mo dir ou, ou bizin enn pwa plis ki 45 kilo. Dezieman, si ou ena plis ki 17 laz. Trwazieman, ou to demoglobinn, ou kone souvan bann la dir, zot chek nou to demoglobinn, samem ki nou pik pous, nou met sa disan la dan enn ti fiol, ena copper sulfate, e dedan, verifie eski ou ena disan pou done. Setadir, enn om, li bizin ena plis ki 13.5 gram, enn madam, li bizin ena 12 gram. Si li ena, li mezire, li korek. Mintnan, si li ena enn tansion normal, li kapav donn so disan. E pa plis ki 10 minit. Kan dir mwa li bizin ena enn tansion normal. Ou kapav ena tansion for, ena dimoun ena enn tansion bas. Biensir. Setadir, be, ki bon tansion ki bizin, ki bon tansion? Normalman, nou konsey bann dimoun, nou kone si ou ena enn tansion 12 lor 8, ouswa 13 lor 8, mem 14 lor 8, ou kapav donn ou disan. Me kan li pli for, li depann lor sa medsin ou sa nurse ki pe gete la, li pou gete, li pou fini dir ou laba mem ki. Me, zeneralman, kan dimoun al donn disan, seki pe al donn sa premie fwa, li pa pe tandi, so tansion pou monte, parski deza zegwi la, se sa premie zafer ki anpes enn dimoun al donn disan, bann dimoun sa, non, mo gagn per zegwi la, ki sa groser sa zegwi la. Non. La, zot gagn per sa. Non, mwa, mo kapav dir ou aster la, ou pe dir mwa zegwi, me mwa, mo kapav rasir ou. Toudabor, ou kone bann dimoun ti pe per pou pik pous. Avan, ti pe pran enn zafer pou pike. Mintnan, avek evolision, sa osi, nou ena enn sistem bien mins, li pik ou pous, bann la tir ou disan enn tigit pou fer teste. Mintnan, ou kone li vinn dan latet, li depann kot ou pe fer li. Si ena bann dimoun ki antour de ou, ki ena bann dimoun, de bann personn ki bien akeyan, ki bien sourian. Parski parfwa ou zwenn osi bann dimoun ki bokser, ou get so figir, ou pa anvi donn disan. Me ena bann dimoun ki tre sourian, ki li, li akey ou, fer ou vini, met ou dan enn leta despri ki ou santi ou kapav, ou bien kapav. Parski lapersonn limem, li, seki li fer, Li fini motiv ou davans, pou dir ou koumsa, be ou kapav donn disan. Lerla, sa bann zafer ki ve dir ki li per, tousala, li ale. Me enn fwa ki sa personn la fini donn disan, ou kone kouma li resanti? Sa santi ki li santi, li enn personn, enn bon patriot, se enn personn ki finn kapav ed so prosin. Li santi ki li finn donn disan pou sov lavi pa enn dimoun, petet trwa ou kat personn. Eski bizin prepar nou, eski nou bizin bwar kafe, nou pa bizin bwar kafe, nou bizin pa bwar dise, parski ena letan pou dir ou sa, be, bizin fer tes diabet, si ou pa ou diabet tro for, e si pou fer tes pou kone si mo bwar medsinn leker, medsinn tansion, medsinn lire, eski tousala bizin pran, si enn dimoun ena lire, si enn dimoun ena tansion, eski li kapav tir, donn disan? Mo pa dir tir disan, mo dir donn disan. Ekoute, toudabor, kouma mo dir ou, li vre, nou bizin prepar enn personn avan li donn disan. Nou bizin kone ki limem, li kapav. Parski ou kone dan sak lekor enn personn, ena apepre 5 a 6 lit disan. E seki nou pran la, se tre pe, apepre 400 a 450 mililit disan. Sesi di, ou deza tann enn dimoun fer enn aksidan, li tonbe, li tom san konesans. Ou kone kan enn dimoun tom san konesans, kan li donn apepre, kan li perdi apepre 1350 mililit. Lerla li tom san konesans. Kaziman preske enn kar so disan. Vwala. Tandi ki seki nou, nou pe pran la, li apepre 400, 450 mililit, li rien ditou. Alor, mwa, mo kapav dir ou ki se tou enn preparasion. Se lapersonn limem, nou bizin fini donn li so linformasion ki li kapav donn disan. Li vre, kouma ou ti pe dir taler la, si enn dimoun ena enn tro tansion for, ouswa li ena enn tro tansion ba, evidaman, sa medsin ouswa li pa pou kapav pran li. Me enn dimoun ki mem li diabetik, mem li diabetik, si li pa lor insilinn, mo redir li, enn diabetik, si li pa lor insilinn, li pou kapav donn so disan. Si lor konprime, ou pe dir mwa, si mem lor konprime, li kapav donn so disan, pourvi li pa lor insilinn. Me malad leker, bann... Non. Malad leker, li enn eksepsion, kan enn dimoun soufer leker, setadir la, ena enn problem ase grav. Taler la, mo ti dir ou ki li bizin enn bon lasante. Si enn personn ki fer operasion leker, definitivman, zame li pa pou kapav donn disan. Si enn personn, enn mama ki pe alet so bebe, sa moman la, li pa pou kapav donn so disan. Si enn madam li ansint, li pa pou kapav donn so disan. Si enn madam li dan period, li pa pou kapav donn disan. Si enn personn inn ras so ledan, li finn fer bann pikir tetanos, evidaman, li pa pou kapav donn disan. Si enn dimoun inn vwayaze, inn fek vini, nou bizin atann omwin 6 mwa pou li kapav donn so disan. Mintnan, si enn dimoun inn fer bann tatwaz, zordi ena boukou bann zenn ki fer bann tatwaz, a se moman la, li osi, li bizin atann omwin 6 mwa pou li donn so disan. Setadir sa formiler, kouma dir, si mwa mo vini, se enn long formiler. Mo kapav... Si ou vwayaze, si ou ena malad leker, si ou ena diabet, ou ena sesi, ou ena sela, si ou fer tatwaz, kot ou pik ou tatwaz, si ou ena ras ledan avantier. Ena boukou paramet ki rant ladan. Biensir. Me ena dimoun ki manti ladan, dir anvi done, bon, ale, fatigman, ekoute, sa, mo dir, ou kone, non, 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 non. Mo pa pou met mo lame lor dife pou dir ou ki sertenn personn, li pa manti. Me, mo kapav dir ou enn kiksoz, ki ninport kisannla ki donn so disan. Nou problem, si dime nou ena enn malad ki transmet par lesan, se malad sifilis, tou bann malad venerien, HIV, se bann malad epatit, li transmet par lesan. Mintnan, si sa bann dimoun la ena sa bann malad la, parski sa malad la, si dimoun la donn disan, nou pran sa disan la, nou donn sa enn lot dimoun, definitivman li pou al gagn sa malad la. Me, ou kone ki tou disan ki ariv labank de san, avan ki nou met an sirkilasion, nou bizin fer tou bann tes, seki mo dir. E si sa bann tes la, zame nou trouve ena enn dimoun ena enn problem, labank de san, avek tou so bonn volonte, li pou apel li trankilman, sekretman, pou dir li, vwala, nou finn trouv sa, medsin pou counsel li, pou dir li ki ou kone dan ou disan ena tel problem, ena tel gerizon pou sa, ki tretman bizin fer, e mo bizin dir ou, li rekonfirme. Li bizin rekonfirme ankor enn fwa, vremem sa personn la mem sa, lerla li dir li, be non, mintnan, apartir zordi, ou pa pou kapav. Setadir, si kot ou pe fer ou laktivite, setadir le 15 juin, dan Bambou, kot enn gran sipermarse. Setadir tou dimoun, si ou gagn 200 pagn disan, pou ena 200 tes ki pou ale. Biensir, tou le 200 tes bizin fer. Sa se enn protokol ki Minister Lasante ena, ki tou sa bann disan ki kolekte la, li bizin pas par la. Premierman, nou fer so group sangin, nou fer bann tes disan, seki mo'nn dir ou. Lerla, plas li dan enn fason dan sa frigo la, ki apepre 5 a 6 degre. Lerla, firamezir, ou kone, disan kapav gard li zis 35 zour. Ou pa kapav gard li odela de 35 zour. Alor, zot plas li dan enn fason ki sa disan la ki rantre avan, li al par deryer, on va dire, li fer enn sistem first come, first serve. Me dimoun kapav demande, Misie Seekoolall, be kifer sa? Kifer sa disan la? Disan, kouma mo ti pe dir ou? Li sov enn lavi, me li ena 150 pagn disan nou bizin toulezour. Nou ena operasion leker, nou ena bann zanfan ki soufer malad talasemi, nou ena bann madam ki ena bann problem anemik, nou ena bann mama ki fer bann akousman difisil, nou ena aksidan de larout, nou ena bann operasion detanzantan ki bann medsin bizin disan. Pa bliye, nou ena apepre 1350 pasian ki dialize regilierman. Si ou pa donn zot disan regilierman, setadir sak semenn ou sak 2 semenn, li riske perdi so lavi. Alor, pa bliye osi, nou ena bann pasian kanser. Zordi, kan ou pe tann partou, kan dimoun pe desede avek kanser, be souvan bann malad kanser, nou bizin donn zot plaket disan. E sa, si ou pena disan, ou pa pou kapav. Alor, tousala, kan ou gete, e nou pena sa, nou, mo dir ou, zordi operasion leker fer dan Cardiac Center a Pamplemousses, Cardos, dan klinik Darné, nou ena enn lot klinik ki trouv egalman a Réduit, Moka, ansiennman klinik Apollo, partou zot fer operasion leker. E par zour, mo bizin dir ou, ena minimum de operasion leker. E si ena emergency, ena bann medsin, tou sa ou ena boukou. Sa operasion leker, mo pe dir ou de. Enn operasion leker, li bizin apepre 8 a 9 pagn disan. Eski dan sa bann tes la, mo kone ou pa travay dan sa, eski gete si bann enn zenes inn vini, bann fim simik, bann prodwi la, oubien fim bann prodwi, dizon, bann psikotrop, eski gete sa, taler, mo dir, dimoun, enn vie dimoun, mo dir, tou li, mo dir, li gagn bann tik ki pa ti ena avan. Non. Se pa sa bann tes la ki pou fer dimoun la malad. Ou kone, parey kouma enn diabetik. Nou dir ki dan so disan ena disik. Me selman kan li al donn disan, sa disik la pa transmet a la personn ki pe resevwar sa disan la. Me li mem afer. Ladrog, definitivman, nou pa pran. Bann toksikomann, nou pa pran, kifer, parski zot kapav inn servi mem sereng, nou per, pangar nou kapav gagn bann malad. Sintetik osi, la, mo pa kapav dir ou vale dizour ki bann demars inn fer ki nou kapav anpes sa bann dimoun la osi. Me mwa, mo kone ki Labank de San, nou ena bann profesionel tre pwinti, zot bann dimoun ki kone ki zot pe fer, e mo panse ki zot pe pran bann mezir ki bizin pou ki nou pa gagn sa bann problem. Eski kan zot fini donn zot disan, bon, letan inn pase, zot gagn enn kart, ou donn enn kart, minister donn enn kart, parski enn lepok ti dir, mwa osi mo donn disan, dir mwa pran enn kart pou vini par lapos, be ena 6, 7 an, kart la ankor pe vini. Non, mo pa pou dir ou ki pena sa ti problem la, ena sa, ena enn backlog aktielman, seki mo'nn aprann de Labank de San, ou kone, e mwa, mo kapav dir ou ki nou pe fer tou mie, nou met bann presion ki bizin avek Labank de San pou ki zot donn bann kart bann doner de san regilierman. Definitivman, kan dimoun fini donn disan, li gagn ti kolasion. Bon, nou pa parey kouma bann pei Lerop. Lerop, kan ou ale, ou donn disan, ou kapav gagn pla bien garni, enn repa bien kopie, ekilibre. Me Moris, nou pa ankor ariv sa staz la. Me la, mo kapav dir ou ki, vale dizour, ou kapav gagn zi, ou kapav gagn biskwi, ou kapav gagn dite, zis apre ki ou fini fer don de san. E answit, nou atann kelke tan pou nou gagn kart. Taler, mo koz ek li, ena bann dimoun dir mwa sa, ou kone kan mo tousel, sa, mo santi febles, mo gagn etourdisman, mo bizin alonze pandan enn demi-er tan. Lerla mo santi bien. Eski se enn sintom dit normal sa, oubien se enn sintom, mo dir, oubien se enn espes alarm ki mete dan mo latet pou dir mo bizin al get dokter? E mo pa pou dir ou sa, me ou kone ki arive kan enn dimoun li depann lor so lekor, so sistem ki li ena dan so lekor. Parfwa enn dimoun li an tre bonn sante, si li pas lanwit, li fer night duty, travay leswar, gramatin li pou vinn donn disan. Definitivman, ou kone kan nou sistem inn fer pou nou repoze leswar, me ou travay leswar, apre ou vinn donn disan, ou kapav gagn bann ti febles. Me normalman, seki nou rekomande, enn dimoun, si li naze, li donn disan, li al naze, li pa bon. Enn dimoun ki donn disan, li vwayaze, sa osi li pa permet. Enn dimoun, li bizin pran enn ti dezene leze. Dir mwa, ki ou apel dezene leze? Ti dezene, mo dir, par exanp, ou pran dipin, me diber, fromaz. A la morisienn, ti dezene morisienn. Ouswa ou pran oatmeal lematin, ou kal enn tigit ou vant, ou al donn disan. Me par kont, si ou fini pran enn repa kopie, lerla ou bizin atann omwin 2 zer tan pou ki ou lekor permet. Souvan, ena bann dimoun fini manze bien, li krwar ki kan li fini manze, li pou vinn donn disan, li korek. Non, a se moman la mem, li kapav gagn bann ti problem. Setadir ki so lekor pa ankor stabiliz li limem, lerla li kapav gagn bann ti vertiz. Me mo kapav dir ou, mo pa dir ou ki sa pa existe, hein, mo pa pou koz ou manti, li ena, li existe, me lor 10, ou kapav gagn, si pa lor 20, ou gagn enn. Ou pa gagn. Se sa enn la ki fer pli boukou taba. Non, mo kone, me selman, ou kone, depann lor personn. Sikolozikman, li bizin prepar li pou vinn donn disan. Ou kapav explik mwa, dakor, ou enn spesialis dan sa, ena bann dimoun kouma zot tourn disan, zot tonbe net. Non, sa li vinn lor lapersonn mem. Ena dimoun kan get ou plore, li koumans plore. Parski li telman sansib. Li tousala, hein, parey kouma ena dimoun, kan donn disan, li prefer pa get sa disan la ditou. Li done, li get laba, li fini done tou, li get laba trankil, li ale. Me selman dan so leker, li ena enn sa ki dir ki omwin mo'nn resi fer kiksoz. Explik mwa kiksoz, taler ou koz mwa plaket. Mo bien okouran, me mo anvi mo bann internot, ou bann dimoun ki pou get sa video la, explike. Eski dan disan la, nou servi li tou konplet oubien nou servi enn tigit plasma, nou bizin inpe, nou koz plaket, eski ena dimoun servi inpe plis bann eleman? Les mo dir. Bann, dan disan, ena plasma, ena globil rouz e globil blan, plaket avek tou seki ena ankor anplis. Eski sa disan la separe par rapor o bezwin d'enn personn? Ou kone kouma mo dir, li mo explik li bien kler. Dan nou disan, nou apel li whole blood kan nou done. Sa, li depann. Si labank disan, li ena bezwin pou plaket, dan sa disan la, zot fraksionn li. Zot tir plaket enn kote. Me zordi, nou ena enn sistem pli avanse, pli evolie, zot ena bann masinn ki apel aferez. Sa masinn aferez la, li retir zis plaket dan ou disan. Lerla li donn sa dimoun ki bizin sa. Si li enn malad ki li pe bizin, dizon, li gagn gran brilir, li pou rod bann plasma, nou tir bann plasma, nou avoy li. Si ena bann dimoun ki pe gagn problem antikor, li bizin de, la, li bizin white blood cell. Mintnan, ena bann madam ki bien anemik, nou donn zot red blood cells. Li depann lor bezwin. E tousala, ena bann sistem dan labank de san ki existe, me osi, zot fer li manielman. Si pena doner vini lor aferez, zot kapav fer bann... Donk, tou servi dan disan alor? Bien sir. Pena ki zete. Wi. Kouma sa pou pase? Explik mwa inpe. La, mo dir la, le samdi le 15, pou a Winners de Bambous Village Hall. Kouma sa pou pase? Setadir, kouma dabitid, mo prefer mo kamarad ki event manager, mo ti a kontan li vinn explik ou exakteman ki bann aktivite, parski limem, ou kone, sak evennman ki nou fer, se limem ki koordinn tou, e li, li responsab pou sa. Mo okouran de sa, petet li, li ena plis detay lor la. Ena enn obzektif? Ki lobzektif? Toultan, bann zournalis vinn dir, "Ou sa konbien pint disan ou pe atann?" Sa mem, get sa. Sa mem nou kestion. Nou, premierman, pou sa fonksion la, Nou bizin dir nou pe anvi fer enn remersieman toudabor pou tou bann doner de san. Parski dan enn an, omwin enn fwa, nou pran laresponsabilite pou dir mersi, zot finn donn disan pandan enn bann ane san ki zot kone kisannla ki pou gagn sa. Alor, sa se lobzektif sa fonksion la. Me don disan la, nou pe anvi kree bann sansibilizasion, bann awareness avek sirtou bann zenn ki mwins de 25, 30 an, pou ki zot, nou kone nou bann doner pe vieyi, le vieillissement de la population. Et le vieillissement des donneurs, des donneurs, bann zenn pa interese ditou. Be, se sa ki nou pe anvi ankouraz bann zenn, nou pe anvi sansibiliz bann zenn pou ki zot vinn bann doner de san regilie. Donk, an kelke mo, program pou ena enn don de san de 9 er a 4 er. Osi, pou fer medical check-up, savedir pou ena enn lekip de medsin. E mo ti pou les le swin a mo kamarad Devanan Nosen, ki event manager, koz lor sa evennman ki pou ena. Donk, an dernie, mo sir ou kapav koz sa pou enn seremoni ofisiel. Bien sir. Sa, o Bambous Multipurpose Complex, sa ou kapav koze ar mwa. Bien sir, mo kapav dir, ki pou ena laba, savedir pou ena enn diskour? Nou pou ena enn seremoni protokoler, kot nou pe atann le prezidan de la Repiblik par interim, Misie Barlen Noyapuri, ki pou prezan, e egalman nou pou donn bann recognition, setadir nou rekonet osi bann personn ki pe donn nou boukou soutien, koudme, pou ki zot promouvwar le don de san. Me eski ou pou remersie bann dimoun ki donn le pli fidel, setadir ki tou le 3 mwa ou tou le 4 mwa pe donn disan, pe sov lavi dimoun? Bien sir, anonimman, plizier. A nivo Bambous, wi, me o nivo zeneral, se labank de san ki pou donn sa bann recognition. Donk, randevou le 15 juin, de 9 er a 16 er. Nou koumanse dimans avan e li pou termine le 15.